Quien es feliz, hará felices a los demás también. ¿Qué es la felicidad? ¿Qué nos hace felices? Ser feliz en la vida implica vivir en armonía con uno mismo, encontrar significado y propósito en nuestras acciones y relaciones, y ser capaz de experimentar momentos de alegría y satisfacción a pesar de los desafíos que puedan surgir. Mi consejo es: sal fuera, a los prados, a la naturaleza y al sol. Sal fuera y trata de reencontrar la felicidad en ti mismo. La felicidad es contagiosa. Si eres feliz, también puedes hacer feliz a los demás. La verdadera felicidad no es egoísta, sino que se comparte y se contagia a quienes te rodean. Ser feliz es un regalo que puedes dar a los demás, iluminando sus vidas con tu alegría. Tu felicidad es como un rayo de sol que ilumina el camino de aquellos que te rodean. Piensa en todas las cosas bellas que hay dentro de ti y a tu alrededor, y sé feliz. Recuerda que la felicidad es contagiosa y tienes que compartirla con alguien más. No se compra con dinero. La felicidad está en ti y no en lo que adquieres de afuera. La felicidad es como un rayo de sol que ilumina nuestros días más oscuros. Es como un jardín floreciente que llena nuestros corazones de alegría. La felicidad es como un pájaro en vuelo, libre y ligero, que nos hace sentir en paz. Es como un abrazo cálido que nos reconforta y nos hace sentir amados. La felicidad es como una melodía suave que nos envuelve y nos transporta a un estado de plenitud. La felicidad es como una ola que nos envuelve y nos hace sentir vivos. Es un tesoro escondido que encontramos en los momentos más inesperados. La felicidad es como un arco iris brillante que nos regala colores y esperanza. La felicidad es como un viaje en globo que nos eleva por encima de las preocupaciones y nos permite disfrutar del panorama. Es como una chispa que enciende la pasión y nos impulsa a vivir intensamente. La felicidad es la sensación de creer y tener esperanza en el futuro, en que las cosas estarán bien. La felicidad es como esa bella dama a la que tienes que conquistar. La felicidad es algo que ya tienes. No tienes que hacer nada para conseguirla, no tienes que perseguirla. En lugar de eso, preocúpate de mimarla, nutrirla, blindarla, elevarla. La felicidad es un acto de voluntad. Es fundamental ser agradecidos por las cosas que tenemos. La felicidad requiere de coraje para tomar decisiones en las que crees, ser fiel a tus ideas y arriesgar por lo que amas. La felicidad es como una mariposa. Cuando la persigues vuela más allá de nuestro alcance. Pero si te sientas en silencio, ésta puede posarse sobre ti. La mayor felicidad que puedes tener es saber que no necesariamente requieres de la felicidad. La felicidad no es una estación la cual hay que llegar, sino una manera de viajar. Quizá la felicidad no esté en ser el mejor vendedor, la mejor mamá, el mejor hijo o sobresalir en cualquier cosa, sino simplemente en intentarlo de manera honesta y tranquila, disfrutando mientras se lleva a cabo. La felicidad no puede ser transportada, poseída, ganada, utilizada o consumida. La felicidad es la experiencia espiritual de vivir cada minuto con amor, gracia y gratitud. Aprende a disfrutar cada minuto de tu vida. Sé feliz ahora. No esperes a que algo externo te haga feliz en el futuro. Piensa en lo valioso que es el tiempo que debes dedicar, ya sea en el trabajo o con tu familia.
Cada minuto debe disfrutarse y saborearse. Si tu felicidad depende del dinero, nunca serás feliz contigo mismo. Debes ser feliz con lo que tienes, regocíjate con las cosas como son. Cuando te des cuenta de que no te falta nada, el mundo será tuyo. En mi vida he aprendido que la verdadera felicidad proviene del dar. Ayudar a otros te hace evaluar quién eres. Creo que el amor es lo que todos estamos buscando. No me he encontrado con nadie que no se haya convertido en una mejor persona a través del amor. La felicidad es la serenidad que uno tiene cuando sabe que está en el camino correcto. El secreto de la felicidad está en mirar todas las maravillas del mundo. Las cosas son bellas si se las ama. Si quieres dar un gran salto hacia la felicidad, deja de intentar de cambiar lo que se escapa de tus manos. La felicidad no es un derecho, es una obligación. Sé feliz. No hay un camino a la felicidad es el camino. Hay una sola forma de felicidad en la vida, amar y ser amado. La felicidad está hecha para ser compartida. Compártela con los tuyos. La independencia es felicidad. La felicidad aparece cuando lo que piensas, lo que dices y lo que haces están en armonía. El tiempo que disfrutas perdiéndolo no es tiempo perdido, es ganando tiempo. Algún día, en cualquier parte, en cualquier lugar, te encontrarás a ti mismo, y esa, solo esa, puede ser la más feliz o la más amarga de tus horas. La felicidad está dentro de uno mismo, no al lado de alguien. La felicidad y risa son un veneno para el miedo. La felicidad no está ahí fuera para que la encuentre. Está dentro de ti. La felicidad compartida es la única cosa que se multiplica. Hoy es el primer día del resto de tu vida, disfrútalo y sé feliz. Muchas veces, la felicidad se cuela por una puerta que no sabías que dejaste abierta. De vez en cuando es bueno detener la búsqueda de la felicidad y simplemente ser feliz. Recuerda que la gente más feliz no es la que gana más, sino la que da más. No hay nadie más feliz que quien está verdaderamente agradecido. La felicidad es una forma de coraje. Cuando la vida te presente razones para llorar, demuéstrale que tienes 1001 razones para reír. La vida no está hecha para comprenderla, sino para vivirla. Hay dos maneras de vivir tu vida. Una como si nada es un milagro. La otra es como si todo es un milagro. Si quieres ser feliz, sé feliz y deja de perseguir la felicidad. La felicidad es oración, es fuerza, es amor. La felicidad es una red de amor con la cual puedes atrapar almas. Recuerda. Sé feliz por este momento. Este momento es tu vida. Si quieres ser feliz, tus pensamientos han de ser felices. No importa cuánto tiempo se te haya reservado para vivir en este mundo, sino la pasión que le pones en cada instante a la vida. Vive cada instante con felicidad y estarás llenando de vida tus años. La vida es más interesante cuando somos atrevidos. Disfruta de tu presente sin hipotecar tu futuro. La felicidad es una semilla que tú puedes sembrar en tu vida. Si quieres ser feliz y no sabes cómo, empieza por una sonrisa. La vida puede ser maravillosa. La felicidad no un estado, es una decisión. No lo dudes, has nacido para ser feliz. Tu misión es encontrar cómo serlo.
Aquellos que quieren cantar, siempre encuentran una canción. Busca tu canción, cántala y sé feliz. La felicidad es amar, quien sabe amar es feliz. La felicidad es como un rayo de sol que ilumina nuestros días y calienta nuestro corazón. La felicidad es como una mariposa que se posa delicadamente en nuestra vida, llenándola de color y alegría. La felicidad es como una brisa suave que acaricia nuestro ser y nos llena de paz y serenidad. Cuenta tu edad por amigos, no por años. Cuenta tu vida por sonrisas, no por lágrimas. La felicidad es un accidente de la naturaleza, un hermoso e impecable accidente. La felicidad es como un jardín floreciente, donde cada flor representa un momento de dicha y cada aroma nos embriaga de felicidad. La felicidad es como un tesoro escondido, que solo podemos encontrar cuando aprendemos a valorar las pequeñas cosas de la vida. La felicidad es como un pájaro libre que vuela en el cielo de nuestros sueños y nos hace sentir vivos y plenos. La felicidad es como una melodía que resuena en nuestro interior, llenándonos de armonía y bienestar. La felicidad es como un abrazo cálido que nos envuelve y nos hace sentir amados y protegidos. La felicidad es como un río tranquilo que fluye sin obstáculos, llevando consigo la paz y la felicidad en cada corriente. La felicidad es como un faro brillante que nos guía en medio de la oscuridad, mostrándonos el camino hacia la plenitud. La cordura y la felicidad son una combinación imposible. La felicidad es una forma, no es un qué. Es un talento, no un objeto. Si quieres ser feliz una hora, toma una siesta. Si quieres ser feliz un día, ve a pescar. Si quieres ser feliz un año, hereda una fortuna. Si quieres ser feliz toda la vida, ayuda a los demás. Ser feliz no significa que todo sea perfecto. Significa que has decidido ver más allá de las imperfecciones. La puerta de la felicidad se abre hacia adentro. Hay que retirarse un poco para abrirla, si uno la empuja, la cierra cada vez más. Recuerda. Por cada minuto que estás enfadado, pierdes 60 segundos de felicidad. El hombre insensato busca la felicidad en la distancia, el sabio lo hace crecer bajo sus pies. Con frecuencia buscamos la felicidad como se buscan los lentes, cuando en realidad los tenemos sobre la nariz. El momento actual está lleno de alegría y felicidad. Si no estás atento, no lo ves. No es lo que tienes, o lo que eres, o de dónde eres, o lo que estás haciendo que te hace feliz o infeliz. Es lo que se piensa sobre ellos. La vida te traerá dolor por sí misma. Tu responsabilidad es crear la felicidad. Los grandes elementos esenciales para la felicidad en esta vida son algo que hacer, algo que amar y algo que esperar. Si pasas la vida entera esperando a que amaine la tormenta, nunca podrás tomar el sol. La riqueza no consiste en tener muchas posesiones, sino en tener pocas necesidades. La felicidad es un riesgo. Si no tienes un poco de miedo, entonces no lo estás haciendo bien. La felicidad es una alegría, la infelicidad es una historia. ¿Por qué los niños pequeños se pelean y luego van a jugar juntos? Porque su felicidad vale más que su orgullo. Perdona. Aprende. Sigue adelante. Deja que tus lágrimas rieguen las semillas de tu futura felicidad.
Dale las gracias a las personas que te hace feliz, ellos son los encantadores jardineros que hacen florecer tu alma. Sé tú, e intenta ser feliz, pero sobre todo, sé tú. Si compartes tu pan, te gustará más. Si compartes tu felicidad, entonces aumentará. Puesto que ignoras lo que te reserva el mañana, esfuérzate por ser feliz hoy. Coge un cántaro de vino. Siéntate a la luz de la luna. Y bebe pensando en que mañana quizá la luna te busque en vano. El arte de la vida es ser feliz con poco. Mi consejo es: sal fuera, a los prados, a la naturaleza y al sol. Sal fuera y trata de reencontrar la felicidad en ti mismo. Piensa en todas las cosas bellas que hay dentro de ti y a tu alrededor, y sé feliz. La felicidad para mí consiste en gozar de buena salud, en dormir sin miedo y despertarme sin angustia. La felicidad nace en el interior de las personas. No depende de cosas externas o de otra gente. Cuando tu sensación de seguridad y felicidad depende del comportamiento y los actos de los demás, te vuelves vulnerable y puedes sufrir con facilidad. Nunca le des tu poder a nadie. El hombre feliz no es el hombre que ríe, sino aquel cuya alma, llena de alegría y confianza, se sobrepone y es superior a los acontecimientos. La felicidad es como una mariposa. Mientras la persigues, siempre parece estar fuera de tu alcance, pero si te sientas en silencio, puede posarse sobre ti. La felicidad es como un rayo de sol que ilumina incluso los días más oscuros. La vida es un lienzo en blanco y la felicidad es el pincel que le da color. La felicidad es como una semilla que crece en el jardín de tu corazón. Ser feliz es como volar libremente por el cielo, sin preocupaciones ni limitaciones. La felicidad es como una melodía que resuena en tu alma y te llena de alegría. La felicidad es como un tesoro escondido en el interior de cada uno, solo hay que descubrirlo y valorarlo. La felicidad es como una chispa que enciende una hoguera de alegría en tu interior. La vida es como una montaña rusa, pero la felicidad está en disfrutar de cada subida y cada bajada. La felicidad es como una llave que abre todas las puertas de la plenitud y la satisfacción. Recuerda, la felicidad es un camino, no un destino.